Tenemos a nuestro coach José Luis Cardesín, que ya está en línea y nos va a contar, porque él me dijo que se puede ayudar a cambiar a alguien, pero sin una sola palabra. Y la verdad que me quedé pensando, ¿cómo será esto? Buen día, ¿cómo va? Hola, buen día, María José. ¿Todo bien por acá? Bueno, esta semana primaveral que estamos viviendo y esta novedad que a alguien se le puede ayudar a alguien, pero sin decirle nada. Exacto. Qué misterio, ¿no? Sí, la verdad que es un misterio esto. A ver, ¿cómo es? Bueno, bueno, lo interesante del asunto es que muchas veces uno quiere ayudar a la gente, eh, la quiere cambiar, uno ve que desde su propio punto de vista la persona no está yendo bien y a veces estar evaluando y hacer críticas constructivas solo causan trastornos. Sí, ya me dijiste, mamá, que tengo que cambiar eso. No me gusta que me estés indicando cada vez que me equivoco. Bueno, muchas veces, aunque la buena intención esté presente, solo hace que uno se disguste con el otro. ¿Es así? Claro, y si no, parece como que está hinchando todo el día de atrás, marcando y Exactamente. remarcando los errores. Exacto. Entonces, pero hay algo interesante. Voy a leer algo muy cortito, que es de un libro que se llama El Camino a la Felicidad, de L. Ron Hubbard, y este libro tiene muchos consejos de muy fácil de aplicación en la vida. Y hay un capítulo que se llama Da un buen ejemplo. Tenemos que definir que un ejemplo es algo que uno hace y que es digno de imitación, o que alguien lo duplique, o que alguien lo tome como un modelo para aplicar en su vida, ¿no? El capítulo dice así: da un buen ejemplo. Es mucha la gente en la que uno influye. Esta influencia puede ser buena o mala. Si uno conduce su vida observando estos consejos, está dando buen ejemplo. Los que nos rodean no pueden evitar que nuestras acciones influyan en ellos, sin importar lo que digan. Si alguien está tratando de desanimarte, lo que está haciendo es porque realmente quiere perjudicarte o porque está buscando su propio beneficio. En el fondo te respetará. Tus probabilidades de supervivencia irán mejorando a la larga, pues otros, influenciados, se volverán menos amenazantes. Existen otros beneficios. No subestimes el efecto que puedes producir en otros con solo mencionar estas cosas y dar un buen ejemplo por tu propio derecho. El camino a la felicidad requiere que uno dé un buen ejemplo a los demás. Y ahí finaliza. ¿Qué Muy tal? bien, hermoso texto. Sí, lo interesante de dar un ejemplo es que a veces no va a ser una o dos veces lo que van a hacer cambiar a la gente, pero a la larga la gente lo observa y uno lo puede influenciar. Y la persona puede cambiar a la larga, y este cambio no te ocasionó ningún trastorno con la persona. Eso lleva más tiempo. Eso lleva más tiempo, exactamente. Lo que pasa es que esto lo puede llevar a cabo uno 24 horas al día. Sí, es verdad. Ahora, me parece que al estar tan cerca, en el caso, por ejemplo, hijo, padre, ¿no? Una relación tan cercana, a veces también es más difícil, ¿no? Que se pueda observar o que se pueda, más allá de que en el tiempo imite. Claro, obviamente que uno tiene gente cercana que quiere, uno se siente impotente porque quiere que cambie mañana la persona y rápidamente esté mejor, le vaya bien, pero el tema está que muchas veces las críticas o el punto de vista o cómo uno lo expone, lo único que causan son trastornos. Y si uno quisiera influenciar, por ejemplo, a un hijo, lo primero que tiene que cuidar es su línea de comunicación, que no se corte. Y cuando uno está evaluando
y queriendo que se corrija en cada acción, el hijo en un punto se puede llegar a cansar bastante y te va a decir, sí, mamá, sí, tenés razón, ¿eh? Sí, perfecto, quédate tranquila, todo bien, todo bien. Vos ves que no entraste en comunicación verdadera, que ya de alguna manera te tiene como que sos un plomo y que todo el tiempo estás queriéndole cambiar la vida. Entonces, ahí perdiste la línea de comunicación. Y lo primero que uno debería tener vivo y de una forma así que no se haya dañado es la línea de comunicación. Es la persona dispuesta a escucharte y a intercambiar ideas. Entonces, cuando la gente se retira y ya dice, bueno, cualquier cosa que me dice mi papá siempre es para retarme, siempre está buscando lo que hago mal, bueno, entonces la persona después directamente no entra en comunicación. Bueno, bien, entonces con el ejemplo. El tema es que hay muchas formas de que uno puede ayudar. Uno podría decir, Carlito, mira, si vas a venir tan tarde, sería más seguro que te tomes un remis y no que vengas caminando. Eso es algo muy experimentable por un hijo. Otra cosa es que uno le vaya a decir, mira, yo estoy seguro que vos no vas a hacerme caso, nunca me haces caso, vos sos un cabeza dura y lo único que falta es que te pase algo y me llamen a mí a las 3 de la mañana. Bueno, de esa manera podríamos decir que sin que te diste cuenta, tu hijo bajó la persiana y aunque está sintiendo con la cabeza, no está en comunicación. Te está mandando a freír papas por adentro el chico. Exactamente. Y te faltó decir, y yo no pienso ir a buscarte a las 3 de la mañana, ¿no? Para cerrar así la frase. A veces es muy simple causarle un efecto a la gente. Me acuerdo una vez que yo encontré una billetera hace mucho tiempo y tenía como $700 y me acuerdo que la llamé por teléfono a la persona y la persona vino toda cautelosa y me dice, bueno, qué bueno porque tengo los documentos y también tenía una platita. Y sí, le digo, mira, tenías un montón de dólares. Cuando yo se lo di, si esa persona pensaba que todo mundo que se encuentre una billetera con plata se la va a quedar, ese día cambió. Claro, es verdad, claro. Y es más, quedó impactado. Exactamente. Muy bien, bueno, clarísimo, Cardecín, con el ejemplo. ¿No? A la vieja usanza, con el ejemplo. Exacto. Gracias, buena semana. Un beso grande, María José. Gracias.